Kalau ada yang tidak terima bahasa Melayu, lebih baik jangan duduk di Malaysia. Dekat Indonesia, you cannot tell whether that person is Chinese or Jawa ataupun orang Bajau ke orang Bugis ke. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Raja Malaysia ancam etnis Cina bila tak mau gunakan bahasa Melayu. Yap, isu bahasa kembali memanas di Malaysia setelah muncul kecaman keras terhadap sebagian etnis Cina Malaysia yang dinilai tidak menghargai bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Permasalahan ini mencuat karena masih banyak warga, khususnya dari komunitas Cina Malaysia, yang tidak fasih berbahasa Melayu, bahkan dalam kehidupan sehari-hari maupun pendidikan formal. Kondisi ini memunculkan tanda tanya besar tentang posisi bahasa Melayu di negeri sendiri, yang seharusnya menjadi alat pemersatu bangsa. Salah satu sorotan utama adalah sistem pendidikan sekolah Cina di Malaysia yang tetap bersikeras menggunakan bahasa Mandarin sebagai bahasa pengantar utama, termasuk dalam ujian dan sertifikat kelulusan. Kemarahan publik pun meluas, tidak hanya dari masyarakat umum, tetapi juga sampai ke kalangan elit dan institusi kerajaan. Dalam pernyataan yang menuai kontroversi, Raja Malaysia secara tegas mengecam sikap pihak-pihak yang menolak menggunakan bahasa Melayu. Bahkan, muncul pernyataan keras yang berbunyi, jika tidak mahu menggunakan bahasa Melayu, lebih baik pergi dari Malaysia. Pernyataan ini sontak mengundang reaksi luas dan menjadi simbol betapa seriusnya persoalan bahasa di Malaysia. Sistem pendidikan negara juga perlu terus diperkasa sebagai pembinaan bangsa, jati diri dan masa hadapan negara. Jika nak buat sistem pendidikan yang baru, ianya mesti dibuat selari dengan dasar pendidikan kebangsaan, dan bahasa Melayu mesti menjadi bahasa utama kerana ianya adalah bahasa kebangsaan. Oleh itu, sebarang usul untuk mengiktiraf apa juga sistem pendidikan lain mesti terima bahasa Melayu dan sejarah Malaysia. Kalau ada yang tidak terima bahasa Melayu, lebih baik jangan duduk di Malaysia. Kecaman dari raja tersebut justru mendapat dukungan besar dari masyarakat Malaysia. Banyak warganet membandingkan kondisi ini dengan etnis Tionghoa di Indonesia atau Cindo, yang hampir seluruhnya fasih berbahasa Indonesia dan menjadikan bahasa nasional sebagai identitas bersama tanpa menghilangkan budaya leluhur mereka. Perbandingan ini semakin menekan realitas bahwa masalah bahasa di Malaysia bukan sekadar isu etnis, melainkan kegagalan integrasi nasional. Berita terkini, Perdana Menteri dan Kerajaan tidak mengiktirafkan UEC, yang itu sijil pemeriksaan sekolah menengah Cina. Ada beberapa sebab kerajaan tidak mengiktirafkan UEC. Antara sebab yang paling penting adalah UEC tidak menepati Surat Perlembagaan Persekutuan Negara. Yang itu bahasa Melayu mesti diutamakan. Pada pendapat saya rasa Perdana Menteri telah buat keputusan yang betul. Saya amat setuju tuan-tuan. Saya sokong sepenuhnya titah agung ni. Rakyat Malaysia seharusnya bukan saja boleh faham bahasa Melayu tau. Sepatutnya fasih bahasa Melayu tuan-tuan. Dekat Indonesia, you cannot tell whether that person is Chinese or Jawa ataupun orang Bajau ke orang Bugis ke. Dekat Indonesia kan, kalau siapa yang pernah pergi sana lah kan, everyone almost 99% fluent in Indonesian language. Dia bukan saja isu bahasa tuan-tuan, ini adalah isu identiti negara tu, faham? Kalau kau gelar diri kau sebagai rakyat Malaysia, pegang IC Malaysia, dapat benefit daripada kerajaan Malaysia, beli hartanah dekat Malaysia, besarkan anak semua pun dekat Malaysia, paling penting cari rezeki, berniaga, makan gaji semua dekat Malaysia. Kalau semua nikmat ni anda dapat dekat Malaysia, so sepatutnya apa? Sepatutnya anda kenalah daulatkan bahasa Melayu, betul tak? Kadang-kadang saya pelik mak ayah ni tuan-tuan. Pelik sungguh.
Daripada peringkat tadika taska, dia hantarnya ke kindergarten English. Lepas tu darjah 1 sampai darjah 6 hantar ke private school, pun menggunakan bahasa pengantara English. Masuk peringkat menengah, dihantarnya pula ke UEC, private school, international school yang memang sasah gunakan English. Betul tak? Lepas tamat je peringkat menengah, disumbatnya budak-budak ni ke college-college international yang memang, of course lah tuan-tuan, kalau dah sekolah pembahasa Inggeris, peringkat tertinggi, college semua tu, takkan bahasa Melayu, betul tak? So last budak ni daripada dia kecil, tadika sampailah ke peringkat college, university, memang tak boleh fasih bahasa Melayu langsung. Cakap pun tergagap-gagap. Yang paling bangsatnya pula tuan-tuan, puak-puak ni boleh pula bertanding untuk jadi wakil rakyat. Masuk pula Dewan Parlimen. Lepas tu nak bercakap dekat Dewan Parlimen gunakan bahasa Melayu pun ke laut. Aduh. Dan last hujung sekali, dia perjuangkan pengiktirafan UEC. Sebab dia dulu ambil subjek tu, betul kan? So dia nak semua rakyat Malaysia terjebak sama. Oi, musibat betul barua-barua ni. Hang pang jangan main lok-lak kan aku bagi penampak kan. Alright? So, martabatkan bahasa kita. Okay? Bye. Ironisnya, permasalahan ini berbanding terbalik dengan narasi yang selama ini digembar-gemborkan, bahwa bahasa Melayu adalah bahasa dunia dengan 300 juta penutur. Fakta di lapangan justru menunjukkan bahasa Melayu masih bermasalah di negeri asalnya sendiri. Indonesia, Pak? Mana ada bahasa Indonesia? Apabila dicari satu bahasa semasa penyatuan Republik Indonesia, dia tak boleh nak sebut bahasa Melayu kerana bahasa Melayu itu dipertuturkan oleh sekelompok kecil orang Melayu di Sumatera, di Jambi, di Palembang, di Riau. Itu bercakap Melayu macam kita. Tapi dia tak boleh sebut. Sebab kalau dia sebut bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan Indonesia, nanti orang Jawa tak mau bercakap. Sedangkan Jawa itu majoriti. Bugis tak mau bercakap. Aceh tak mau bercakap. Jadi disebutlah bahasanya itu bahasa Indonesia. Jadi kalau kita lihat penutur bahasa Melayu di dunia, ya, lebih 307 juta. Lebih 307 juta. Lebih 307 juta penuturnya. Tahukah anda lebih 300 juta penduduk ASEAN menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pertuturan? Bahasa Melayu adalah bahasa ke-7 jumlah penutur teramai di dunia. Baru-baru ini, Perdana Menteri menyatakan dalam setiap urusan rasmi kerajaan, kita perlu menggunakan bahasa Melayu. Banggalah kita dengan bahasa kebangsaan kita. Kita bertanggungjawab memperkasakan bahasa Melayu. So, tahukah anda bahasa Melayu diiktiraf sebagai salah satu bahasa paling banyak ditutur di dunia? Sebanyak 300 juta orang di Asia Tenggara. Kita, dalam negara kita sendiri, bahasa kita pun tidak dihormati. Bahkan ada orang lebih mementingkan bahasa Inggeris. Orang Indonesia ni berbangga dengan bahasa Indonesia baku. Isu ini menjadi tamparan keras bagi Malaysia, bahwa membanggakan bahasa di level global tidak akan berarti apa-apa jika di dalam negeri saja bahasa kebangsaan belum sepenuhnya dihormati dan digunakan oleh seluruh warganya. Banyak lulusan sekolah ini disebut tidak mampu berkomunikasi dengan baik menggunakan bahasa Melayu. Hal tersebut dianggap bertentangan dengan semangat kebangsaan dan menimbulkan kecemburuan sosial, karena bahasa nasional justru kalah pamor di negara yang menjadikannya identitas utama. Bagaimana menurut kalian tentang ulasan ini? Silahkan bisa berkomentar di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.